opavavépe g̃uarã. Ateneo de Lengua y Cultura Guarani myakãhára, tembikuaajára David Galeano Rivera, kuñakarai pavẽ Sabina de Galeano. Che irũnguéra, mbo'eharakuéra che pytyvõva, temimbo'ekuéra ha maymavéva peiméva ko'ápe. Vy'a ha mborayhupópe ñande aty ko ka'aru porãite ijojaha'ỹvape, ñamomba'eguasúvo kuatia'atã ñeme'ẽ, temimbo'ekuéra omohu'ãva guarani ñe'ẽte mbo'esyry ko ayvúi, Curso Básico de Lengua Guarani, ary 2022. Ko'ã mba'e jahupytýva oñondive tuicha mba'e ore mbo'eharakuérape g̃uarã ha peẽme avei, ikatu haguére oñondivepa ñamohẽ peteĩ hu'ãme, ha katu heta gueteri hemby ñandéve ñande raperã. Ha ko'ã tape jaipykúi mbaretevéta ára ha ára ñambotuichavévo ñande kuaapy ñane ñe'ẽ guaraníme. Jaikuaaháicha, opavave heta mba'e vai jahesákuri arekuéra 2020, 2021 ha jaike pypuku'imi 2022-pe. Jahasa vy'a'ỹ, ñembyasy, heta ñane pehẽnguekuéra, ñane angirũ, ñande reja va'ekue ha umíva apytépe ohókuri karai guasu ko mbo'ehao Carmen de Peña myakãhára ha'éva César Talavera. Chupe g̃uarã heta aguyje amog̃uahẽ yvága peve. Ha'e va'ekue avei ñane ñe'ẽ guarani rayhupára. Ha katu ko'ã jehasa asy ha'ete ku ñanemombaretevéva ha ohechauka ñandéve apañuãi apytépe jepe ikatuha jahupyty jahupytyséva. Upévare, aníke pepyta tapykuépe, tapehóke tenonde gotyo ikatu hag̃uáicha pehopyty pende kéra yvoty.